Noza imivugire y'ururimi rw'Ikinyarwanda. Ntibavuga umurambo w'umwami, bavuga umugogo. Ntibavuga kumubyutsa, bavuga kumubambura. Ntibavuga kugenda k'umwami, bavuga kurambagira. Ntibavuga kurya k'umwami, bavuga kurora. Ntibavuga gupfa k'umwami, bavuga gutanga. Kora subscribe wowe nimba ugejeje aka kanya gifata aya masomo. Kandi nimba ubona nawe hari icyo biri kukwigisha, kora like. Reka dukomeze. Ntibavuga uburiri bw'umwami, bavuga igisasiro. Ntibavuga inzu y'umwami, bavuga ingoro. Ntibavuga abana b'umwami, bavuga ibikomangoma. Ntibavuga kujya ku ngoma k'umwami, bavuga ko yimye ingoma. Ntibavuga kubyuka k'umwami, bavuga kwibambura. Ntibavuga kurwara k'umwami, umwami iyo yarwaye bavuga ko yaberamye. Ntibavuga kuryama k'umwami, bavuga kwibambika. Ntibavuga kwicara k'umwami, bavuga ko umwami atetse. Ntibavuga intebe y'umwami, bavuga inteko. Ntibavuga ingobyi y'umwami, bavuga ikitabashwa. Aho umwami bamuramiriza bahita ijabiro. Murakoze kumva izi nyigisho.